Voilà, propriété du produit scalaire. هناخدو البروبريتي الأولى دونك U et V U scalaire V donc U scalaire V égale à V scalaire U. Donc le deuxième, le troisième, le quatrième, cinquième, sixième et la septième. Voilà. Donc elle est propriétaire du forme. U scalaire V plus W égale U scalaire V plus U scalaire W. U scalaire KV égale à K fois U scalaire V. Donc le quatrième, c'est U plus V, le tout au carré. Égale à la norme de I au carré plus 2U scalaire V plus la norme de V au carré. I moins V, le tout au carré, égale à I au carré moins 2U scalaire V plus la norme au carré. U moins V, facteur de U plus V, égale à U au carré moins V au carré. Ado, ce sont les identités, donc les trois ados. Donc, identité remarquable. Voilà, ce sont des identités remarquables. Leonardo, la dernière, donc Leonardo, U scalaire V égale à 0. Qu'est-ce qu'il signifie? Donc si alors U et V sont orthogonales, ou bien U orthogonale à V. Donc, la remarque. Donc, par exemple, on a U scalaire U. Égal. Donc, égal, bien sûr, module U fois module U fois cos l'angle liaison, c'est-à-dire à certain module au carré. Donc, U au carré, je trouve que c'est oui. Il y a U
هي لا نورم او كار، يعني فيكتور او كاري الا كانت عندنا واحد الفيكتور او كاري سافو دير راه غيكون عندنا بحال تكون عندنا لا ديستونس او بيان لا نورم او كار تو سامبلو. علاش مثلا الا كانت عندكم لو فيكتور ا بي او كار اش كتساوي هادي؟ راه هي المسافه سي لا ديستونس ا بي او كار. علاش؟ حيت فيكتور سكالير فيكتور دونك بحال خدينا ا بي سكالير ا بي هي ا بي او كار، دونك غتعطينا لا ديستونس فوا لا ديستونس فوا كوس لونغل اللي هي لونغل اونتر ا بي و ا بي سي زيرو بيان سور، دونك هي 1 و كوس 1 ايكال 1 دونك غتعطينا ا بي او كار. دونك هادي غير كوم رومارك خدوها. غناخدو كون كون 3 relation relation métrique dans un triangle. Donc en 1, voilà, relation métrique. Dans un triangle rectangle. هناخد propriété. Donc soit AB c'est un triangle rectangle en A. Soit ABC un triangle rectangle. En A. Et I, le milieu de BC et H le projeté orthogonal
de A sur BC. Donc, pour que ABC soit un triangle rectangle, en A. Voilà, il suffit que l'une des conditions suivantes soit réalisée. La première condition, c'est le théorème de Pythagore. Je pense faire la connexion. Voilà. لكن j'espère que شيء يكون مزيان راه قادينها. C'est bon. غادي نحاولوا ناخذوا la première condition. Donc la première condition, c'est BC au carré égale à AB au carré plus AC au carré. Donc on a dit c'est théorème de Pythagore. Théorème de Pythagore. Voilà, la deuxième condition,
دونك هنايا نحاولوا باش تشوفوا معنا تريونغل بيان سور. دونك غناخدو تريونغل ريكتانغل en A. Voilà, on a un triangle rectangle de A. Voilà, H, c'est la projection orthogonale. Donc, on a A, bien sûr, BC. AB, c'est un triangle. Le point A est le point H. On a bien sûr un rectangle en A. Et on a le projeté orthogonal, c'est H. On a le point I, le milieu de H, c'est le segment BC. Voilà, donc la deuxième condition, c'est AI égale, donc AI égale à 1 demi BC. Donc, c'est la deuxième condition à la distance. Donc, la troisième condition, c'est BA au carré égale à BH fois BC. Ou bien CA au carré, donc CA au carré égale CH fois BC. La quatrième condition, c'est AH au carré. Donc AH au carré égale à HB fois HC. Donc, voilà, les relations métriques dans un triangle rectangle. Donc, les quatre relations. Donc, je pense que je suis à des Pythagore ou à AH au carré. Donc, maintenant, on a des choufous. Donc, relation métrique. Donc, petit 2. Les choufous relations. Dans le cache. Et هو بطبيعة الحال لو نون ديالو في الكاشي هذا هو غيات. دونك باش نقولو عليه هو غيات الدين. غيات الدين الحمشي الكاشي. تتقلبوا عليه باش تعرفوا على الأقل نبذة على هذا الشخص هذا ولا هذا العالم هذا. دونك غيات الدين الحمشي الكاشي. دونك كون بروبريتي دونك بحال هادي التيوريم جينيرال ديال بيثاغور. يعني بحال هي كانت
الكاشي. دونك فوالا شنو غادي نلاحظو donc en considérant un triangle voilà on considère un triangle ABC quelconque, un triangle quelconque bien sûr. A, B, C. Donc هذه هي l'angle A, هذه هي l'angle B وهذه هي l'angle C. Donc on considère un triangle ABC. Donc la distance, donc la première relation, il n'y a pas le caché. Il n'y a que la distance BC au carré. Donc BC au carré égale. Donc la distance BC au carré égale à AB au carré plus AC au carré. Bien sûr, moins 2 AB scalaire AC. وهذه شنو غتعطينا AB scalaire AC. اللي كنا ديجا شفناها هي la distance AB fois la distance AC fois cos l'angle يعني BC au carré بصيغة أخرى شنو غادا تولي donc c'est BC au carré égale à AB au carré plus AC au carré moins 2 AB fois AC fois cos l'angle A يعني l'angle BAC. C'est bon. دابا إلا بغينا نشوفو AC au carré شنو غادي تساوي bien sûr AC c'est AB au carré plus BC au carré moins 2 AB fois BC fois cos l'angle. Voilà, cos l'angle. Donc AB au carré égale. C'est AC au carré plus CB au carré moins 2 AB moins 2 AC fois CB fois cos l'angle C. Donc voilà, هادو les trois relations. حنا غنشوفو الديمونستراسيون ديال وحده فيهم باش تعرفوا منين جاونا. هادو هما لي بروبريتي ديال الكاشي. يعني بحال كنقولوا بيداغوغ جينيراليتي يعني بصفه عامه بويسكو لا كان هنايا كان هذا لو تريونغل هذا ريكتونغل اون ا كوس ديال ا كتكون هي بي على جوج وكوس بي على جوج سي زيرو دونك هاد لو تيرم ايكال ا زيرو داكشي علاش كتبقى لكم في بيثاغور سولمون بي سي او كاري ايكال ا بي او كاري بلس ا سي او كاري. دونك الكاشي بحال هي علاقه عامه علاش على بيثاغور.
دونك شي بي غادي تشوفوا فوالا نشوفوا ديمونستراسيون. ديمونستراسيون ديال وحده فيهم. دونك الا خدينا بيان سور هذيك بي سي او كار باش نلقاو علاش غادا تعطينا هكا. دونك قلنا بي سي او كار، دونك لا ديستونس بي سي او كار شنو قلنا قبيله؟ بي سي او كاري ايكال لو فيكتور بي سي لو تو كاري. دونك عندي الحق نكتب هادو متساويين، لا ديستونس كتساوي لو فيكتور او كار، سيتادير هاد بي سي هي دونك غندير لا ريلاسيون دو شارج، دونك هي بي ا بلس ا سي لو تو كار. دونك شنو غتعطينا؟ تعطينا ايدونتيتي روماركابل اللي هي شحال؟ اللي هي بي ا au carré plus 2 BA scalaire AC plus AC au carré. Donc BA au carré c'est la distance BA au carré plus donc هنا BA شنو غتولي هي moins 2 AB scalaire AC plus la distance AC. Donc إلا شفتو معانا BA au carré و AB au carré donc حيت في الديستانس متساويين donc AB au carré plus AC au carré moins 2 AB scalaire AC. Donc voilà من هنا منين جاتنا هذيك الموان بهذه الطريقه هذه باش غادي نلقاو بان بي سي او كاري شنو كتساوي لينا؟ كتساوي لينا ا بي او كاري بلس ا سي او كاري موان 2 ا بي سكالير ا سي. فوالا الا خدينا ا سي او كاري يقال ا بي او كاري بلس موان دونك هنا كاينه بي سي فوالا كوس بي. Voilà, c'est AB fois BC fois cos l'angle B. C'est bon. Donc, on a dit comme démonstration de la première relation. Donc, on va نشوفوا exemple.
باش تفهم مزيان دونك غادي ناخدو هاد ليكزامبل. tu sais دونك سمحوا لينا كنا كنحاولوا نشوفوا شي وحدين دخلوا ما عرفتش شكون هما. المهم داكشي علاش حبست لكم الكونفرساسيون. اللي بغى شي حاجه يسيتي وديك الساعه راه غنشوف نعطيه لاكسي باش يكتبوا. سي بون. يلا دونك كوم اكزامبل شنو غادي ناخدو؟ فوالا اون كالكول. Voilà, on calcule AC, sachant que. Donc, on a l'exemple ça, elle est en seulement on les distances, bien sûr. Donc, sachant que BA, donc attends, on a BA égale à racine de 2, et BC égale à 5, et bien sûr, l'angle B, ou bien ABC égale à pi sur 4. Donc, طلبوا منا نحسبوا la distance AC. Donc, شنو عندنا حنا في la relation? On a AC au carré égale. شنو كتساوي؟ هي AB au carré plus BC au carré moins 2 AB fois BC fois cos bien sûr l'angle اللي كتعاود عندنا. دونك فوالا هنا توجور كتكون AB AC وهنا كيكون عندنا moins 2 لهاد لي ديستونس اللي كيكونوا عندنا هنا هما اللي غنعاودوهم هنا وكيكون الكوس ديال البوان اللي كتعاود عندنا هنا هي B. Voilà, AB égale, donc c'est BA, bien sûr, c'est racine de 2, le tout au carré, plus BC, c'est 5 au carré, moins 2, racine de 2 fois 5, fois cos, plus sur 4. Donc, racine de 2 au carré, c'est 2, plus 25, moins 2, racine de 2, donc moins 10, racine de 2, fois cos plus sur 4, bien sûr, c'est racine de 2 sur 2. Donc, égale à 27. Donc, la racine de 2 fois 2, c'est 2. 2 sur 2, c'est 1. Donc, ça me donne moins 10. Donc, AC au carré égale à 17. Bien, égale à... Voilà, égale à 17. C'est bon? Donc, AC égale à racine de 17. Donc, غادي نحاول نعطيكم اكزومبل اخر نشوفوا اللي غتحاولوا تخرجوا منها. دونك غادي نعطيكم لي ديستانس نعطيكم ابل. اكزومبل 2 soit ABC un triangle. Donc غادي ناخذوا AB. Bien sûr, AB égale à 5. AC égale à 8. Et l'angle, bien sûr, BAC égale à P sur 3. Calculer. Calculons BC. يلا عطاونا حاولوا تحسبوا لنا BC. تخدموا بهذوك لي غولاسيون اللي قلنا. وحسبوا لنا BC.
دونك تبعو معنا هنا شنو كتساوي ليا بي سي او كاري. بي سي او كاري ايكال ا بي او كاري بلس ا سي او كاري موان 2 ا بي فوا ا سي فوا كوس l'angle. C'est-à-dire a b au carré c'est 5 au carré plus 8 au carré moins 2 fois 5 fois 8 fois cos pi sur 3. Donc on a 25 plus 64. Donc on a 10 fois 8. Donc c'est moins 80. Cos pi sur 3 c'est 1 demi. Donc on a donc 25 plus 64 moins 40 qui est égal à, donc bien sûr on a moins 40, donc c'est 24 plus 25 c'est 49. Donc BC au carré égale à 49, donc BC égale à racine de 49 qui est égal à 7. Donc BC égale à 7. On va نشوفوا ندوزو chez 3. Voilà, théorème de la médiane. Donc soit A et B de points des plans et le milieu du segment. Voilà, le milieu du segment. Segment A. Donc soit M un point. Donc soit M un point des plans. Donc on a les égalités. On a les égalités suivantes. Donc il a quand عندنا واحد segment voilà A B وعندنا واحد le point M quelconque يعني le point M هنا من البلان. voilà. Donc عندنا هذه A B هنا I milieu ديالها ديال segment A B هنا عندنا le point M. Donc théorème de la médiane شنو غادا تعطينا؟ Donc MI, on détermine c'est MI. Voilà, qui va dire. Donc, je vais les égalités suivantes. Donc, on a que le produit scalaire DLH. Donc, MA scalaire MB. Je ne sais pas. Théorème de la médiane. Donc, MA scalaire MB. Les deux vecteurs. Je ne la distance MI au carré moins 1 sur 4 à B au carré.
Donc, هذه théorème. Donc, MA scalaire MB. Oula, MA. Pardon, on a regardé qu'on a seulement la distance MA. MA moins MB. Bien sûr, MA au carré moins MB au carré égale à 2 IM scalaire AB. ولا اللي كنخدمو بها بزاف دونك هي هذه. دونك MA au carré plus MB au carré égale à 2 MI au carré plus 1 demi AB au carré. Donc هاد les trois égalités عندنا bien sûr إلا كانت هاد M هادي واحد البوان مناش. Donc pour tout M appartient à plan P on a هاد les égalités suivantes. ولكن اللي كنخدمو بها بزاف هي هادي. bien sûr راه بثلاثة تقدروا تخدموا بهم غير هي اللي كنحسبوا بها لا ديستانس MI هي هادي. دونك هادي ردوا لها البال غنخدموا بها بزاف. وانا غادي نحاول ناخذ اكزومبل باش هكا نساليو الدرس ديالنا باش مابقاش لينا بزاف. دونك في ليكزومبل اللي غادي ناخذو propriété. Voilà, par exemple. Fonction ABC. Un triangle. Tel que AB égale à 3, AC égale à 6 et BC égale à 4. Soit I le milieu du segment, soit I le milieu du segment, milieu du segment BC. Donc la question c'est calculons A. Voilà. يعني بصيغه اخرى دونك تبع معايا هنا عندنا في الخاصيه شنو عندنا تريونغل هو ام ا بي ياك. دونك حنا غادي ناخذ هنا عندنا لو تريونغل هو ا بي سي مزيان. دونك غادي ناخذ التريونغل كوم فوالا. هنا عندنا ا
هنا بي وهنا سي. دونك هنا عندنا اي لو ميليو، هما طالبين منا نحسبو فوالا هاد لا ديستونس هادي اي. دونك شنو قلنا؟ عندنا ام ا ام بي، يعني هادي ام ا ام بي، يعني هنا شنو غتكون عندي؟ غتكون عندي ا بي ا سي. دونك في الخاصيه هنا باش تعرفوا كيفاش جبنا الخاصيه ام ا ام بي اش كتساوي؟ كتساوي 2 ام اي بلس 1 دومي ا بي، يعني 1 على 2. هذيك القاعده اللي عندنا. دونك عندنا ام ا او كاري بلس ام بي او كاري، هنا ناخذ هنا هي ا بي او كاري بلس ا سي او كاري égal 2 ai au carré plus 1 demi bc au carré. دونك هذه هي الفورمولا اللي عندي. دونك المهم تحاولوا ترسموا وتشوفوا الخاصيه اللي خدينا مع هذه. دونك ملي كنبغيو نحسبوا هاد اي شنو قلنا؟ دونك هنا شنو غنكتبوا ليه؟ دابخي بيان سور، دابخي اللي عطاني الحق نكتب هذه، دابخي لو تيوريم دو لا ميديان. باش نحسب بطبيعة الحال هذيك لا ديستونس اي شنو خصني ناخذ؟ كناخذ بيان سور هادو، ناخذ ا بي او كاري بلس ا سي او كاري ايكال 2 ا اي au carré égale à 2a au carré plus 1 demi bc au carré. Ou bien sûr, on a AB شحال كتساوي. Donc AB c'est 3 au carré plus AC c'est 6 au carré égale à 2ai au carré plus 1 demi bc au carré c'est 4 le tout au carré. Donc ça me donne 9 plus 36 égale à 2ai au carré. On a bien sûr 16 sur 2 plus 8. Donc ai, donc 2ai au carré égale donc c'est 9, bien sûr, c'est 9 plus 36, c'est 45, moins 8. Donc c'est 2ai au carré, bien sûr, égal à 37. Donc ai au carré égale à 37 sur 2. Donc ça me donne ai, c'est ai égale à la racine de 37 sur 2. Voilà, هذا l'exemple اللي غادي ناخدو فيها في théorème de la médiane. تقريبا سالينا الدرس، بقى كاينه سولمون واحد لابارتي صغيره هادي بطبيعة الحال فايتين دايرينها نتوما العام اللي فات، غادي ناخدوها بحال مثلا الكالكول ديال لاغ والكالكول بيان سور ديال اش سينوس، الفورمول ديال السينوس. دونك فعليا سالينا الدرس بطبيعة الحال. دونك هنا نقدرو نزيدو هاد الخاصية هادي ار دان تريونغل. بغينا نحسبو المساحة بطبيعة الحال عندنا واحد لو تريونغل ا بي سي. دونك ا بي سي بطبيعة الحال عندنا هادي هي ا بي سي بيان سور. دونك هنا اس، دونك سوا ا بي سي ان تريونغل المساحة ديالو هي اس داخل اس، يعني المساحة ديالو اس. دونك شنو اس شنو كتساوي عندنا؟ دونك هنا اس ايكال ان دومي لا ديستونس ا بي فوا ا سي فوا سينوس فوالا سينوس ا، ou bien égal 1 demi BA
la distance PA fois BC fois sinus B, ou bien غتكون هي 1 demi C1 CB fois sinus C. دونك حنا في هاد لي غولاسيون باش نحسبو بيان سور نحسبو هذاك لير ou bien surface، باش نحسبو هاد المساحات، نحسبو هاد المساحة بطبيعة الحال نقدرو نخدمو بهاد لي غولاسيون. دونك هادي سي اس ou bien كنسميوها لير. دونك 5 bien sûr petit 5 comment former des sinus. واحد المثلث نقدرو bien sûr كيكون عندنا لي فورميل ديالها ديال السينوس. دونك سيبوزون عندنا واحد تريونغل ABC. Donc A, B, C. Bien sûr, on a la distance غنسميوها C. هنا هذه هي B، هذه هي أصغر. Donc هنا ABC un triangle در S. Soit ABC un triangle در S on a bien sûr sinus A sur A égale يعني sur A يعني sur BC sinus B sur B égale à sinus C sur C صغيرة. C صغيرة هي A. شنو كتساوي لينا هادي؟ كتساوي لينا 2S sur ABC. A fois B fois C. هذه هي لا غولاسيون ما بين لا سيرفاس وما بين سينوس. سي بون. دونك الآن سالينا الدرس ديالنا بيان سور، وغادي نخلي لكم دي زيكزارسيس تخدموهم. دونك دابا تقدروا تخليو لينا هادوك لي زيكزارسيس اللي عطاو لينا. غادي نصور لكم لا سيري. سي بون، اللي عنده شي سؤال ولا شي تدخل مرحبا.